Приморская Катарин Хоги Нади Смри Хайд Рабхет Хвасибичква. Яра Юнигула Надлахчера министр Аджабхан Рахарта Хабра Яцу Харамква. Гранатометный выстрел подствольника он خصل пах он خصل قصة كان انقلاق بزح يبمجوا بس خفافش بتفي أي رح أخذ بجيجي ماشي تسخس موزيت كم اللي يبني سنرات وكا جيت شوف يسخوا أنا وادا ينسقين بجا في بنجر زم أبش كذاك ينسق دينا بصحيح ببسطوس عن سبسطو بشيل شو قلت وبدل صوف تروي تاج ينسق عال ويقول يرجعوا Геннадий Смыр июна Абхастау Гуатов, Иджихуп Ашква Апенджерква, Излар Хазала Асип Шабхастаз Мо Аюнква Маджимат Пацра Хикалаз Атыпаза Айгвара, и Пьоза Джабхана Пшухаква Ахра Порырти Дава Апсыра, Дара Яразнага Хурта Корышка Люкцан. Амашура Хикалаз Атыпашка Яразна Гледа Хыза министр Беслан Барцыц, Яра Напхгарары Тарадала Гейт Айкур Хараду Сураква, Анаюс Приморская Нейда Дулахчера, а министр Мираб Ишмария. Аджабхан Корс Пацра Хана Ахра Зауз Ацхра Рартона Тыпан Пиан Хатшаген. Я махкет только документ конфету врезать за пагерт зеге пшецой нахкет. يخني وادرو Лама сгязем юхну. يخني قوقو بخايس Ну, в этом мелкий корота васильца. Вот, а сколько вертخني قاعد мама с кем-то ходить, это все живы, здоровы. يخا زيف ساعات رزا أجبحنا خشتز أخبر زجي سشاي بالخان أخات واتسرا يجن زشجع مجز أخبا أخبر أكجي أتنم خي زجي إيلا بجيت إن خاز بليد تاكز أبو جلتي مزل زميلو جا أختا مشينا كورنا كورا أكلي وداوين أخاوي خلف شلا أزرون أخن تحت إنسبكتيا وسرويتشا يقوى زما شرز خاز مكان شكر قلم دوري نفس بين فيرا جينيا آدم جينيا بسلان جنجال أبسودي لخبشرا